¿Qué pasa si te metes en un microondas gigante? El jodido gringo nos lo demostrará una vez más. A diferencia del fuego, aquí el calor no viene de fuera, te cocinas tú mismo. Las ondas hacen vibrar las moléculas de agua de tu cuerpo millones de veces por segundo. Empiezas a vibrar y a sudar, pero el sudor se evapora al instante. Lo primero en caer son tus ojos. Al ser pura agua, el humor vítreo hierve, dejándote ciego con cataratas instantáneas. Tu piel se pone roja como cuando ves a la que te gusta con uno mucho más feo que tú, pero el verdadero horror está dentro. Tu sangre empieza a burbujear literalmente en tus venas. El gringo no tenía cerebro, pero tu cerebro, encerrado en el cráneo, se convierte en una olla a presión sin válvula de escape. En menos de 5 minutos acabas chamuscado.